Hatmi çiçeği çayı. Hatmi çiçeği özellikle soğuk algınlığına bağlı öksürüğe karşı etkili doğal bir bitki. Kırsal bölgelerde kolaylıkla bulabileceğimiz hatmi çiçeği kent yaşamında yalnızca aktarlarda bulunabiliyor. Silindir çiçeği, gül hatmi gibi isimlerle de bilinen bu çiçek Temmuz-Ağustos aylarında açıyor. 50-150 santimetreye kadar boy veren çiçekler daha çok Akdeniz bölgesinde ve sulak yerlerde yetişiyor. Kök, yaprak ve çiçekleri ayrı ayrı farklı alanlarda kullanılabilen hatmi çiçeği, çiçek kısmıyla soğuk algınlığına bağlı rahatsızlıklarda kullanılabiliyor. Solunum rahatsızlıkları en yaygın kullanım amaçları arasında. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiren hatmi çiçeği çayı, balgam söktürücü ve öksürüğü azaltıcı etkiye de sahip. Bronşit ve bronşiyal soğuk algınlığını hafifleten, kan şekerini düşüren, idrar söktürücü ve antioksidan özelliğiyle oldukça etkili sonuçlar veriyor. Hatmi çiçeği çayı, el ve ayaklarda soğuktan oluşan kızarıklıklar için de kullanılabilir. Bu tarifte kuru öksürük için sadece gül hatmi tomurcuk çiçeği ile yapılan kürün tarifini veriyoruz. Bu arada çay için kullanacağımız hatmi çiçeğini aktarlardan temin edebileceğimizi hatırlatmış olalım. Süt çayı olarak tüketebileceğiniz bu çay her defasında normal çay yapılır gibi hazırlanılarak tüketilebilir. Hatmi çiçeği çayının bilinen herhangi bir yan etkisi yok. Ancak toplanan kök, yaprak ve çiçeğin sağlıklı olmasına özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer kırsal alanda değilseniz zaten aktarlardan alacağınız hatmi çiçekleri kurutulmuş olarak paketli halde satılmaktadır. Başta 2 ve 5 yaş arası çocuklarda gece nöbeti şeklinde devam eden öksürüklere karşı önerdiğimiz bu çay, büyükler için de doğal koruyucu olarak kullanılabilir. Malzemeler: yarım su bardağı süt, 5-6 adet hatmi çiçeği. Sütü bir cezve yardımıyla bir taşımlık kaynatın. Ardından bir su bardağına alın. İçine 5-6 adet gül hatmi çiçeği atarak bir miktar karıştırın. 3-4 dakika ağzı kapalı demlemeye bırakın. Ardından süzün. Hatmi çiçeği çayını özellikle sıcak tüketmeye dikkat edin. Bu kürü bir ay boyunca sabah ve akşam olmak üzere tok karınla içmeye ya da içirmeye dikkat edin. Sabah ve akşam günde 2 kez tok karna bir ay boyunca kullanılmasını önerdiğimiz bu kür, aynı zamanda da çocuklarda soğuk alerjisine karşı etkili olmasıyla da biliniyor.